4 сахьат далла 10 минот ха йисар. Тхо хӀанз да Наьсаре олимпийский резерв йола спортивни школе. Укхаза мукъа кӀалтохар латар да Ӏомадар. ХӀаьта вай кагирхой цу хӀаман тӀа къахьегаш а, цу хӀаман тӀа спортаца бохкалга а вайна гуш да. Хьадовлийта дӀашдолхой. ХӀанз вай кагирхой хоза хьагулбеннаб. Аланди вай болх дӀаболабу вай, эггара хьалха хатта ловр. Дукха бий вай укхаза хьаухаш бола, цу мукъа кӀалтохарга, къаьстта хӀанз укх латарца бувзам бола кагирхой? КӀаьнкаш, хӀанз вайна бӀаргагу ялх ковёр укх зала ма йий ер. Ялх ковёр хьалбизза бераш хул укх чу сентябре. ХӀанз отпускаш йолаш кӀезига ба ераш вайна бӀаргагу. А иштта зал хьалъиза бераш да, Дала къахетамца. Хоза дӀабода болх, кӀаьнкаш хоза тренировка ю. Ераш харц наькъа ца хилара тешал лакхера, укхаза йоаккхаш йола хана, къаьстта хӀанз укхазара ераш чубахача тӀехьа кӀаьдбенна ма хургбий? Де АллахӀ, кӀезига свободное время мел хул, агӀан дика да из, цӀагӀарчарна дика да из, шоай хана Ӏобовшаргба, шоай хана хьалгӀоттаргба. Бакъдар аьлча, со зӀамига волча хана денз са дас оалар из, кӀезига агӀарга ха мел хул, эйликъа кӀезига лелба аьле. Из долаш да. Акхарна дӀахьалхадоахаш да даим, дий? Да, да, дӀахьалхадоахаш да кӀаьнкаш. Эздел долаш ба, дика кӀаьнкаш ба. Алла, хӀанз ераш акхарна юкъе кӀезига шераш дукха ухаш, кӀезига ухаш хургбий. Соревнованешка хӀаманга дӀа-хьа баха, яхьаш дакъа лаца, цига котамаш яха аьттув болий вай кагирхой? Дала къахетамца, хӀанз цхьа ши ди хьалха дахадар тхо, цига кӀаьнкаш, бархӀ кӀаьнк вигавар аз, аз кхы Ӏочутесса кхы хӀама даь дац царна. Пхиъ первый ваьлар, кхоъ третий ваьлар. Хоза дика результат яр. Цигара тренераш хоза раьза болаш, хьатӀаухаш, сога хетташ, дика кӀаьнкаш ба, дика латаш ба, тӀехьа доагӀа дийшо соревнованешка яхаш, иштта моттиг хилар тха. Котало яьккхачар аьттув хилба шоана, кӀезига хьайстар вус, вай болх дӀаболабе. Дала аьннадале. Ассаламу Ӏалайкум. Насудин, давай все направо. Лёгкий бег побежали. Шоай бесмал даьккхи, разминка йилиггаш. Мельница я вай. Мельница хайи, хьал. Укхаза шо латача хана, баростача хана, шо дӀагӀоттача хана, эггара хьалха напарник эхь веза. Из эхь варгволаш, из форд Ӏочуузаю аз. Цу форд хьалъайю хайи, хьа захват укхаза лакхахьара оаш захват мел лоаца дика я шоана. Укхазара кисть ца лувцаш, локоть ца лоацаш, укхаза подмышка, вот отсюда берём захват. Аз Ӏочуузаю хайи из, из хьалъайлуча хана сразу дӀачувуд цо на проход, на мельницу. А вот сюда ставлю колено, хьал е кулг Ӏочуузаду аз плотно. Если кулг плотно, форд Ӏочуузаду аз. Укхаза со дӀачуводаш хилча, укхаза оторвать ве веза из, хьалъайе веза из. ШоллагӀа гулинге, иштта ца оттаеш, укх юххе шоллагӀчунна юхе Ӏооттаю вай из. Показать дел. О. И отсюда сбиваем. Плотно Ӏотужа алвиж ва из лакхе. Аз Ӏотехари вай из, и отсюда накрыть ва аз. ДӀагӀоргвац. ДӀагӀо хьажал. О. Накха Ӏотоабеш хьалхашка. Е ког укхаза оттабу аз упорно. Е ког укхаза оттабу аз. ДӀатӀехкхоссаргвац. Лакхе хьалтӀаваь Ӏотужа йиш яц иштта. Со лакхе дӀатӀавоале, цо дӀатӀехкхоссаргва со. Хьалацал захват. Захват ца йитте, о, дӀатӀехкхосса хьажал. О, раз. Цига чу вай два балла лургба. Из хургдоацаш. Хьажал, гой шоана, захват мичахьара лаьца. Укхаза лакхахьара лоац захват. Раз. Ӏочуузаву, из хьалъайлача хана Ӏочувуд. Оппа, оторвать вар из. Вайш, гурни гижни нийслатт, плотно ӀотӀавала укхаза ва. И сразу же сбиваем. И отсюда накрываем. Во. ДӀавода, хьажал. Во, дӀаводац. Всё, ер на лопатках Ӏоводача чисто победа. 5 секунд, 3 секунды удержать веча. ХӀанз кӀезига саха хьокх аз шуга. Во, двигаться деш латташ да тхо. Раз, Ӏочуузаву аз, хьалъайлуш ва аз. Оп. Кхийтарий? Дукха ха ухчахкараш ба е цхьан ханара бараш ба шоай духьал нийслураш? ХӀай, разница йолаш дац, аз дукха бакъдар аьлча. ХӀанз са иштта новый хьабехка кӀаьнкаш хуле цхьацца иштта. Из кӀезига дукха ухаршар са оттабу аз. ТӀаккха цу кӀаьнкаш шоайла бохкачарна дика шоайла объяснять деш. Цар Ӏовужа, хьалвужа, хов дика дукха ихача. А шиъ новичок зулам нийслургдоацаш, мо алий ахар, из дукха. Именно хӀанз зулам кирг лозадоацаш, форт лозадоацаш. Из дукха ихачар са оттаву аз первый хьавенар. Цо лораву из, хӀана аьлча из чакхваьннав цо. Иштта хӀана, а шиъ шоайла Ӏооттавой, зулам хилар дукха хила йиш йолаш да, хӀана аьлча цунна хӀама мишта хой, Ӏовужа харц, вокхо объяснять деш. Иштта моменташ нийслу сона, кӀаьнкаш объяснять деш шоайла, аз йинт из дукхаца. ТӀаккха из мо да хӀама сона дика хет, дукха ихача са. Каждый тренер ший-ший разный хӀамаш ма дий. ХӀанз ер тахан вена ва хьона. Ага. Ер кӀаьнк первый раз вена. Хьаял менца. Ер ва кӀай футболка, хӀара. Ага. Первый. Вот так. Вот, молодец, хорошо сделал. Бизнес холчу ангдош. Я Аллах, да, тахан первый дня хьавена, первый тренировке. Хоза дика хьаю приём. Хьа ца оалаш вий хьо ер, хьалха къахьийгачо тара вий хьо? Я Аллах, дӀахатта йиш йолаш да вай. Ну, из ладувгӀар да саго. КӀаьнкаца ладувгӀаш хуле, хӀама хьаэц. Ну, интерес йоацаш вола саго, иччара хьачукхувле оалаш, Дала хьакхалахь хӀама Ӏомадаргдац. ХӀанз мелница ма ярий вай, яр хӀанз кочерга яхаш приём я. Из шин тайпа еш я. Укхаза кулг ӀотӀалла уллача хана еш я из. Укхаза кулг хьалоацаш. Цун из кулг иштта хьалоаций, цо уже за счастье вуларгва, из кулг дӀадоаккхаргда цо, фу де гӀерт хьо ер. ТӀаккха аз просто иштта ӀотӀалла улл са кулг. Сона хов доацаш, во иштта лоацца дийта хьо шиъ баросташ. Кулг ӀотӀалла аз. КӀезига корта дӀатоабе, цунга дӀатӀавода цо, сона хьатӀавоагӀаргволаш. Укхаза уже кечам я, укхаза кулг ӀотӀалла, иштта плотно локоть хьатоаю аз, хьажал. Гой шоана, массане? Иштта хьалоац цу чу, просто хьатоаду аз кулг са. ДӀатӀаводаш вий со цунна, из корта хьалебел. Во, дӀатӀаводаш, из хьатӀавоагӀача хана, из хьатӀавоагӀача хана, цу хана йий хьош со. Раз. Укхаза ког дӀачубоаккхаш, шоллагӀа бола ког юкъе оттабу аз. А? Одновременно кулг дӀачутохийт аз укхаза. Цхьа движени я из ер. Раз. ШоллагӀа бола ког аз Ӏочуоттабохе юкъе, е тас хьадержаду аз. Во. Укхаза Ӏотехача тӀа дӀахийцац вай из. Плотно укхаза держать ву из. Кхийтарий шо? ДӀагӀо хьажал. О, из дӀавахалац. Хьанийса хьаеш хилча. ЛадувгӀалаш цхьацца ац. Хьажал, кулг ӀотӀалла улл са. Хьалувцац аз кулг. Просто. Со цунна дӀатӀавода хайий, эхь ва аз, хӀана аьлча, сона эхь ва аз, со цунна дӀатӀаводаш хилча, из юха хьатӀагӀертаргвий сона. Из хьатӀавоагӀача хана сона. Сона юха хьатӀавоагӀа хайий, цу хана юха хьош со из. ХӀана аьлча, цу хана дика хургья из. Да, раз чувужа вий со. ХьатӀавел? Раз хьатӀавоагӀаш. Уже ког укхаза хьаоттабу аз. Раз, два. Балама цхьачар иштта дӀачубоаккх. Из уже кхайкхе приём, укхаза Ӏочувоалаш. Иштта йиш йолаш я из. Ну, иштта еш дика хет сона. ШоллагӀа бола ког юкъе дӀачуоттабохе, е тас хьадержаду аз, дегӀ, во. С одной колен. Отсюда накрываем. Иштта еш, тӀаккха обоюдный захват яхаш я. Вошта латтача хана. Укхаза латтача хана, раз дӀатокхавеш ва со из, дӀатокхавеча хана из хьатӀавоагӀа сона. За линию араваккха хьож со из, бала баккха. Из сона защищать деш ва, хьатӀавоагӀа сона. Вот цу хана ю аз. Уже укхаза обоюдный захват латтача хана, тӀора цаӀ оттаю аз гуллинга, хӀанз шиъ оттаю аз. ДӀатӀавода цо цунна хьатӀавола, хьатӀавоагӀача хана сразу на две колени. Иштта ши гуллинга оттаю аз, хьа, алаш. Раз дӀатӀавода, хьалелал, хьалелал кӀезига. Укхаза Ӏоховс. Ер кӀезига лоха волаш хала да сона укхун хьае. Хьажал. Раз дӀатӀаводаш вий со цунна. Из хьатӀавоагӀача хана сона раз ногу ставлю. На две колени Ӏоховс со. Укхаза со Ӏохайначул тӀехьагӀа иштта юкъе вагӀа веза со. Укхаза Ӏотохкху аз. Ас. ТӀаккха. Иштта еш, дӀатӀаводаш. Иштта еш, шин тайпара ю вай из кочерга. Иштта хьаергья оаш. Кхийтарий? ХӀа? ДӀатӀаводаш вий со? Из хьатӀавоагӀача хана. Раз. Укхаза еш. На две колени. Дика шоашта хулаш тайпа хьаергья оаш. ХӀана хьайоаккхаргья из дика? Хайрулла, вале хьайла. Е Насрудин, хьахетаргья, задний ма йолаш вац, передний яц, хьавел. ДӀатӀавоагӀац, хьатӀавел сона, хьатӀавел. ДӀатӀагӀерта веза. Укхаза юхагӀерта веза хьо, Насрудин. Хьо иштта тӀехьашка ма вий. ТӀаккха из хьатӀагӀерташ хилча, хьатӀавел сона. Со дӀатӀагӀерта цу хана еза. Резко дӀачухьал. Опа. Иштта хьалацалца яхацац. Вот так. А хьайел, Насрудин? Хьагой, уже сол хьаараваьлар Насрудин. Юкъе дӀачухьа, Насрудин. Давай ещё раз. Во. Кхы е безам болаш саг вий? Давай, стали по парам. Отрабатываем. Ер тахан Ӏомадаьдар а дар, яхьан цӀа хьахьекха латар. Дукха я хьо? Дукха я. Кхо шу да дий? Соревнованеш дакъа лаьца дий Ӏа? Это. Мича ихав, мала моттиг ихав? Грозный вахав со ши раз. Укх вар со, дог даккха со. Тайп-тайпара дукха спорташ ма йий вайна, къаьстта борьба харжар бахьан мала хиннад? Ну, дика да укх. Тренировка хьайий, канат хьайий, ловза тохкавой, поле дувцавой, бег хьайий, это, футбол гӀоз. Ну, хоза мел хеш да, хӀама оцан зале долаш да дий? Да. Проход деча хана контратака, обратка я вай. Цу проход деча хана сразу кулг отключать ду аз, проход дел. Раз, отсюда отключаю руку. Аз кулг отключать хӀана ду аз? Хьа хьалоац аз е кулг, цу шоллагӀа бола ког хьалоацаргбоацаш са. Хьалоацал шоллагӀа бола ког, во. Оттянуть бу аз. Укхазара аз контратака ю цунна. Е ког укхаза хьаоттабеш, нийса духьал ца оттабеш цунна, иштта нийса духьал хьа ца лоацаш, наоборот, в бок хьатӀавоагӀа со цунна, во укхазара. Е балам хьаарабоаккхаш кӀезига, укхаза Ӏохов со, иштта хьалоац аз захват. Гулингаш Ӏоутта йиш яц, когаш тӀа Ӏоха веза. Е кулг дий, правый кулг. Укхаза Ӏаш ца дохийташ, наоборот, левый кулг кӀоарга укхаза хьачутайт аз. Раз, хьалъяьккхар аз ер укхазара. Защищать. О. Из уже оаш бороста деча хана когашта кӀезига уверенно хургда шо. Защита ховш хилча. Цо проход еча хилча, раз проход ел, раз ког лаьцаб цо, сразу же кулг хьалоац аз. Аз кулг хьа ца лоаце, цо сразу шоллагӀа ког лоацаргба. ТӀаккха укхаза защита сона хала да. Кхийтарий шо? Из бахьан сразу же кулг отключать ду аз. В бок хьачувоагӀаш, раз. Хьа кога тӀа ховс. Аз виц во, раз. Хьа е балам хьарбалбеш бац. Вот укхаза ховс. Укхазара вагӀаш, укхазара кхессаш. КӀезига хьалваккхаш тесса я. Кхийтарий шо? Шоашта атта мишта хул хьажа. Укхаза просто аз дӀатосаш хилча, иштта дӀакхесса вуташ йола вац ер. Со укхунца дӀадехьавалалуш ва до конца. ХьалгӀатта вис. ХӀана аьлча оаш ах хьаяь йитача, цо накрыто го. Хьаяьлца ког. Раз ког хьалоаце, укхаза Ӏохов со, цунца дӀатӀавоагӀа со тӀехьа. Кхийтарий шо? ДӀакхесса ца оташ. ТӀаккха хьаял проход цаьхцац. Укхазара аз хьалаьца, хьалвоаккхаш хилча, раз укхазара, укхаза Ӏохайна ваха. Иштта аз хьалваьккхача, уже сона оценка дукха лургья. Тора ши балл бар сона, хӀанз биъ балл ба сона. ТӀаккха вайна биъ балл дика бий, бийца. ТӀаккха иштта йий хьажа веза. Давай, стали по парам. Ахьмад, хьадувцал, фу ха я хьо укхаза борьба ух? Ассаламу Ӏалайкум. Со борьба ух хӀанз пхи шу даьннад, се результат я хьавенавар со укхаза. Дарий а результат? Да, дукха йоацаш, цхьа ахча. Отбор на Россию ваха. Отбор на Россию коартаваьвар со, тӀаккха Россия. Йола схватка чакхваьнна. Цхьа спорный схватка ийшар со. ХӀаьта тӀехьа кхы а дика къахьийга йоах, из котало яккха лаьрхӀа ва-кх цу моттигера. Иншаллах. Ахьмад, хьо цӀи ухаш новкъост бий хьа тӀаккха? Новкъост араваьккха хиннавий укхаза борьба соца хьа ах ваьле? Араваьккха хиннав новкъост. Ухаш вий из? А, дӀаваьннав из. ДӀаваьннав? ДӀаваьннав. ХӀана дӀаваьннав из, фу дувц? ЦӀагӀа ха хиннай, цу хьавоагӀа саг хиннавац со. Цхьана хьадоагӀа ваьлча. ХӀа, дӀанаьлкӀетий хьажа веза хьо? Йо, хьаараваргва ала деза Ӏа цунга. Из приём мала хоза хет? Сона мельница хет. Мельница хет? Ахьмад, мельница йоаккхаш хьайоаккхий Ӏа тхона тӀаккха? Йоаккх. Гаьнара ухий хьо? Мочкъий-Юртара. Мочкъий-Юртара укхаза Ӏоухий хьо? Кхы цӀагӀара воша, кхы саг вий хьо цхьа ухаш? Ва, зӀамагӀа воша ва. Из арабаьккхар хьо вий? Ва. Лаьца вийца ва укхазара, аз шпунг ю аз. Вот ког выставить бер цо. Ериш шун хьал, аз укхаза хьавоалаву ха йиз, вот он выставляет ногу. Цу момента проход ю аз. Проход еш хилча, шаг вперёд, чуть-чуть, во. Укхаза дӀачувувц. Букъ нийса хила беза. Со хьалвотача хана, иштта хьалвоташ вар вац. Иштта со хьалвоте, сразу же кхоссаргва со, цу хас хьажал. Во. Из бан дӀачуводача хана прохода. Латташ двигаться деш вий со, во, иштта латташ, во. Раз хьавоалаву аз, и отсюда проход. О. Букъ нийса ба, корта тӀатоабаь ба укхаза. Цхьа ког хьалаьцаб аз. Тор аз хьалха дӀахьекха приём дӀайоагӀаш, укхаза кирк отключать де яхаш. Из кирк цо хьа ца лоаций, сразу шоллагӀа бола ког хьалаьца, корта тӀатоабеш, цу гӀара тӀаувц. Раз укхаза. Корта болча, корта тӀатоабеча оагӀора. Хьажал, хӀанз аз хьаяьча тайпара ца еш. Обычно уж дукхачар иштта ю уж. Просто так дӀа а кхессе, вот уж. А лоцаш вола саг дӀавахийта йиш яц. Из Ӏовала веза до конца. Хьал раз, шмунг, проход, сразу же хьалвода со, дӀатӀавода, вот. Укхаза хьалоац аз. ДӀаволавоацаш. Кхетараш? Хьалаш сехцац. Цхьа ког лоацаш ма яр аз хӀанз хьекхар. Аз цу кирк хьалоаца доацаш, аз сразу шаккхе ког лоац. Валлахь, вий со двигаться деш воал, раз шмунг. Укхаза дӀачуводача хана сразу шаккхе ког лоац аз. Ӏохайна вагӀа йиш яц. Раз сразу же хьалвода со укхазара. Шаккхе ког бе болаш. Корта тӀатоабеш цийча. Аз а ду. Укхаза Ӏовала хьож со. Во, двигаться деш латташ, бороться деш дохки то, примерно, во, иштта латташ ва со. Раз хьавоалаву аз, и срезка проход ю аз. Во. Раз. На него. ДӀавахийта йиш яц. Хьаял, Насрудин. Хьаваккхал тхога. Хьажал. Со Ӏочувоалавир нийса. Нийса со Ӏочувоалавеш хилча, раз, кувш цхьан метте латт. Аз в бок хьавоалавеш хиларе, цу ког хьалхашка боаккх. А бороться деш воаллача хана тӀехьашка боаккхий цо ког? Боаккхац. За щас тадам дийца, раз дӀачуводача тӀехьашка боаккх, о. ТӀаккха вус хьо цхьаккха хӀама доацаш. ТӀаккха укхаза Ӏочувоалаваь, аз хьалелача юкъа сразу ког тӀехьашка боаккх цо. Сюда чуть-чуть в бок хьавоалавар, укхаза Ӏочувода со. Иштта хьаял. Вот так. До конца хьалаца. А, ял хайру. Вот так. Кхетараш? Давай, стали по парам. Аллахь, дукхагӀа оаха вай зӀамагӀчар гист хилча, цар дукхагӀа хьоахадеш дола хӀама да, олимпийски чемпион хила безам ба тха аьнна. ХӀаьта цу хӀаман вайна тахан доккха масал долаш да, вай къаман цӀихеза дукха спортсменаш ба. Иштта хилар, интерес хилар чӀоагӀа доккхал да из, бакъдар аьлча. ХӀана аьлча, тахан хьачувоагӀаш цхьа цель хила ма езий сага. Цар из цель Ӏооттаяьчул тӀехьагӀа, цхьа интерес йолаш, из олимпийский чемпион яхар, иштта атта саг котвоалаш моттиг яц из. Цу дӀатӀакхаьчача, дукха къахьега деза, дукха болх бе беза. Ер хӀанз вайна бӀаргагургболаш, ер эггара хьалха кога тӀа отташ дола хӀама да ер бер. ТӀаккха цунга хьежжа дӀадувц акхар хӀама. Из начало акхар дика хуле, конец дика хургья акхар, Дала аьнна дале. Укх кӀаьнкаша къахьегаш, болх беш бохкаш, дӀабахача метте, хоза шоай лоташ, родителаш ба дукха интерес йолаш. Хьалха цхьа иштта дукха интерес яцар родитель, хӀанз дукха ма ба родителаш, бераш цхьа чӀоагӀа интерес йолаш ба. Из хӀама кхеташ ба-кх уж. ХӀа, кхеташ ба из, из де йиш йолга ховш ба, поддержка ю родителаш. Иштта моттиг я, Даьллахьа, вай Минспорта, Белхаров Руслана чӀоагӀа дика поддержка ю спортсменашта. Цунна Даьла раьза хилва. Самое главное, поведени дика хила еза берий. Хьачубаьхкача тӀехьа воккхачунга ладувгӀаш, иштта оаха постоянно хьехар ду. Воккхагӏвар, зӀамагӏвар хила деза. Цунга хьежжа спортсмен хул, яхар ца деш, цхьа иштта харц волаш вола саг, цунна цхьа иштта Дала аьттув боаккхаргбац цунна цхьацца долча хӀаманца. Иман чу волаш, ший иштта, ший тренера яхар деш, цхьа спокойно волаш вола кӀаьнк хилар, Дала аьнна, дика спортсменаш хул царех. Цхьа иштта кӀаьнкаш бӀаргагой сона, дика кӀаьнкаш, заниматься деш, стабильно хьаухаш, шоай тренировкаш еш, уж багабар аз соревнованешта. Ши-кхо ди хьалха. ТӀаккха со вагӀаш, сай спокойно вагӀаш ва, хӀана аьлча сайна хов сона сай кӀаьнкаш мишта латт. Кхы нервничать де дезаш хулац, е сагот де дезаш хулац. Шоай дӀатӀабаьлча, хӀа, уж дӀатӀабаьлча, шоай паргӀата лата-лате, Ӏобоал кӀаьнкаш, котбаьле. ТӀаккха укхаза къахьегаш хьона бӀаргагой цар. ТӀаккха цхьацца хӀама зе ма дезий хьа цига цар, ошибкаш мича ю, из объяснить де долаш цӀогӀа. Цхьацца болчар яр ошибкаш, цхьацца бараш чӀоагӀа грамотно хоза латтар кӀаьнкаш. Из ошибкаш яраш исправлять беш, иштта къахьега деза цар, царна болх бе беза, из мо моттиг зе еза соревнованеш дӀавахача тӀа. Главное, зале къахьега деза-кх. Къахьегам бе, самое хӀанз Ӏа яхачох, къахьегаш хьо хуле, Дала вутаргвац хьо кӀалха. Дала аьттув боаккхаргба хьа цхьацца хӀаманца. Иштта моттиг я-кх. Тешалу хьа тхо юхадоагӀача хана, Дала аьнна, кхы а дукха котваланаш акхарга йоахар хилара. Дала аьнна дале, Дала раьза хилва шоана, Дала сагӀа долда даккхара.